Лукъманул Хьаким шен кӀанте хьехар деш: «ولا تصعر خدك للناس», нах хьайна дуьхьал бирзина, нахана хьо тӀе а вирзина ахь къамел деш, хьо мила велахь, нахана бат ма сеттелахь. Цхьаволчуьнга хаза хьоьжуш, вукхунна воьлуш, цхьа со санна пекъар гӀийланиг тӀевеш бат ерзош ма хилалахь. «ولا تمش في الأرض مرحا», куралла еш латта тӀехула болар ма делахь. «إن الله لا يحب كل مختال فخور». Шен дешнашца куралла еш, шен белхашца, боларца куралла еш волу стаг АллахӀ Дала везаш вац хьуна. «واغضض من صوتك», хьайн эшар лахъелахь, оьгӀазвахана со бохуш гӀовгӀа ярх виро йо гӀовгӀа. «وإن أنكر الأصوات لصوت الحمير». Уггар ирча эшар вира эшар ю хьуна. Цундела ахь мохь хьоькхуш, кураллин мохь хьекхар, веза вевар, гӀовгӀа яр, оьгӀазвахана яр, цхьа ирча нах хуьлу вайна юкъахь бага дика йоцуш. Эцу шен бага дола дан деза, кураллин етташ ю иза. Нерваш массеран ю, цомгуш массо а ву, сахар ду, давлени ю, бераш сагатта ду, зудчуьнца дов даьлларг ву, лулахошца Ӏеханарг ву, десанена ца тарлуш верг ву, йиш-веси, нехан ю проблемаш. Нах бу оьгӀаз, нах санна Ӏад Ӏе веза, кура хила ца веза схьа а. Цундела кху латта тӀехь уггар сийлахь верг мила ву? Вай пайхамар ву, Ӏалайхиссалату. Уггар хьаставелла кура воцуш верг мила ву? И ву. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, новкъа воьдучу хенахь: «تكفأ تكفؤا كأنما انحط من سبب». Пайхамар болар муха дара аьлча, серьёзность яра цуьнан. И шен серьёзность, забар, даьсса къамел, дастаме къамел, нах белош, тӀара-тӀира бохуш лелаш ца хилла иза. Боларо хаийтара цуьнан иза. Чехко болар дара цуьнан юкъа-накъара. И ша басенгара охьавогӀуш санна болар жима сихо дара цуьнан, хьо цунна богӀуш болчу когийн боларе хьаьжча, цуьнан кӀеллара латта иштта дӀахьерчош санна хеташ, оццул хаза болар долуш вара. Кура ца хилла иза. ГӀийла стаг ву ша, дика стаг ву бохуш, ворта кӀоллийна а ца лелла иза, кура хьалха стигала вала гӀерташ хьала а ца гӀиртина иза. Цхьа нах бара аьлла, кортош таӀийна лаьтташ. Ӏайшас, кхин пайхамар асхьабий зударш аьлла ду иза. ХӀара муьлш бу аьлла, шош дика нах бу, дика нах бац уьш, дика стаг къонах Къуръан вара Ӏумар. Ва хӀун дора цо? Ӏумар воьдучу хенахь болар сиха долуш вара, إذا تكلم أسمع, ша къамел дечу хенахь уллерчу нахана хозуьйтуш къамел деш, кхетаме къамел долуш вара. وإذا ضرب أوجع, амма тухучу хенахь, шад тухучу хенахь лаза вора цо, низам дохуьйтуш вацара Ӏумар. Цундела Ӏумарс олуш хилла, хӀара дин Дала тхуна дендина дӀахӀоттийна, де ма гӀертахьа олий, корта а оллийна, дика стаг ву ша бохучун, кураллина хьалавала гӀертачуьнга. Цундела вай кура лела ца деза, хӀунда аьлча من تعظم في نفسه, шен дегӀехь дозалла деш, ша веза хеташ кура лелаш верг. واختال في مشيته, болар кура долуш верг. لقي الله تعالى يوم القيامة وهو غضبان عليه. Дела оьгӀазло йолуш бен Далла дуьхьал гӀур вац кханалерчу къематдийнахь аьлла. Цундела пайхамар муха вара, Ӏалайхиссалату вассалам? كان ذات يوم في سفر, новкъахь вара пайхамар шен асхьабашций, فأمر بأصلح شاة, устагӀ кечбенаш вайна омра дира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамар асхьабаш самукъадаьлла, пайхамарна гӀуллакх дан лууш, бусалба динан гӀуллакх дан лууш, каде хилла болчу: علي ذبحها، وقال آخر: علي سلخها، علي طبخها. Цхьаммо ас урс хьокхур ду, вукхо ас тилор бу, вукхо ас ейш тосур бу аьлча, оцу белхаш юкъахь цӀе ца латийча, ахь устагӀ хича тешчий, ахь кхехкийчий, ахь бийча пайда бац, кхехко безаш болу устагӀ. Уггара белхаш юкъахь лахаро хеташ болу болх вай пайхамарна, Ӏалайхиссалам, дагабеа. Цо аьлла: علي جمع الحطب. Со хӀокху шуна юкъера дӀа а ваьлла, дӀу лам чу вахана, йистхваьлла, ас чӀийшаш гулдийр ду аьлла. يا رسول الله، نحن نكفيك. Ма алахь, я Расулаллах, тхо долуш. Оха гулдийр ма ду уьш аьлча, أنا أعرف أنكم تكفونني. Аша сайн кхачам бийр буй, сан меттана шу гӀур дуй хаьа суна. ولكن суна لا أريد أن أتميز بين أصحابي. Сайн накъостех дӀакъаьста лууш вац со аьлла. Элчано Далла а ца де шен накъостех дӀакъаьста аьлла. Цу заман чохь элча волчу мажлисе адам деанчу хенахь, элча, Ӏалайхиссалам, من منكم رسول, элча мила ву шуна юкъахь олуш, къасталуш ца хилла цаьрга. ХӀокху дуьнен чохь уггар сийлахь верг аьлла-кх Ӏайшата, уггар хьаставелла лелаш вара, уггар кура вацара аьлла. Шен йомо латош, шен бепиг доцуш, шен чу нуй хьокхуш, зударий бошнехь, гӀуллакх деш хьалхара бацош лаьтташ хилла цу заманахь, совгӀатана луш лаьтташ, хьалха буьтуш хилла-кх цо. ПаргӀат буьтуш хилла цо, мукъа бохуш хилла цо уьш. Базара а вуьдий, шен кӀелдиг, шен тӀоьрмиг оьций, ша шен продукт йохьуш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьа ма вогӀура иза. Мача ша ма цӀанйора цо. Оццул чӀогӀа таьӀна хьаставелла хаза гӀиллакхаш долуш хилла вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Адам гулделлачу меттехь, мажлисехь элча, Ӏалайхиссалам, баьрче ца ховш, уггар лахарочу метте хаа гӀерташ ма хилара. Оццул чӀогӀа билгала ца вала гӀерташ лелаш хилла иза, кху дуьненан Ӏаламанна билгала ваьлла волушшехь, уггар сийлахь верг волушшехь. Цундела вай гӀийла хӀума шу тахана ю, кхана ю ца хууш, вай мел кура лелчий, сийсаз хих хьадевлла а ду вай, лаьтта чайнах хьадевлла а ду вай, декъий хила дахка а дерг дӀа а девр ду вай, кийрахь вай лелош, вешан кийрахь дерг вайна ваьшна дика хаьа, куралла лелаш цхьа а хӀума дац, цундела вовшийн къа а гӀерташ, вовшийн деза а дезаш, воккхачуьнга ла а дугӀуш, хьекъал долчуьнга ла а дугӀуш, вовшашца гӀиллакх а долуш, оьздангалла а долуш вай дӀалелахь, вай ирс хир ду, вай декъала ду. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، استغفروه.